Mazal-aɣ kra n wussan kan akken tamurt n Leqbayel ad d-tesmekti amennuɣ n tefsut Imaziɣen i d-yettilin mkul seggas ass n 20 yebrir s tikliwin i temdinin n Tizi Wezzu, Bgayet d Tubiret akked leqdicat n yidles yemxallafen. 34 iseggasen mbeɛd, Berbère Télévision i d-iheggan ahil s wazal-is ass n ssebt d lḥedd, temlal-d kra n imeɣnasen imezwura n tmaziɣt, nesteqsa-ten ɣer wanda yewweḍ umecwar umennuɣ ɣef tmaziɣt d wanda yetteddu, ad d-nsel i kra n wayen d-nnan. Imir neẓra anda i d-yettruḥ uɛekkaz. Ass-agi ur t-nettwali ara, yettas-d, yal tama iruḥ-d uɛekkaz. Donc, nekkni tura, d aymi i bɣiɣ ad nemmeslay ɣef wacu ara nexdem bac ad tt-nkemmel. I wakken ad tkemmel, icba-yi Rebbi, yal abrid, yal lweqt, ihi, Leqbayel, pour ne parler que de Leqbayel-nneɣ, ad dduklen, nettawi-d kra. Neddukel i 80, newwi-d. Neddukel en 2001, malgré aṭas i iruḥen terwiḥin, aṭas i iɛetben, aṭas i yettewten, aṭas i yeblisin, newwi-d tamaziɣt langue nationale, ur tt-id-fkin ara, newwi-tt-id, nekkes-itt-id. Wass-agi, yal yiwen deg-neɣ ilaq ad ixemmem amek ara d-nkemmel tamaziɣt bac ad tili d tameslayt tunṣibt, bac ad tili tamaziɣt langue officielle. Umeɛna Zifeɣ ara awal, acu d-yewwi yeɛni? Yewwi-d kra n leḥwayeǧ. Ur d-neqqar ara leɛtab iruḥ kan akka, ass-a ula ur ttsetḥin ara lɣaci s tutlayt tamaziɣt. Cfiɣ-d akkagi di Lezzayer, gad yettmeslayen s tmaziɣt, ttmeslayen s wawal amecṭuḥ, akken ur sen-d-sellen ara wiyiḍ. Tura, ad d-nini c'est le contraire, ttɛeggiḍen bac ad sen-d-slen belli d Imaziɣen i llan, ur ttsetḥin ara s wayen llan. U daɣenni, akken yebɣu yili, ulamma cwiṭ kan la tt-qqaren di lakul, imawlan ur ttsetḥin ara s wannect-agi-ni, ttceggiɛen ara, qeblen arraw-nsen ad ɣren tamaziɣt-agi. Lameɛna, wi yecfan, ad d-iniɣ drus maḍi ɣef leɛtab iɛeddan, f wagad yemmuten, f wagad ikecmen leḥbus, wa f wagad iɛetben, xas ur mmuten ara, xas ur kcimen ara leḥbus, ɛetben aṭas, drus maḍi. Ass-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ tamsalt-agi n tmaziɣt i d-nessers s annar aserti di 1980, akken walaɣ nekkini, mazal-itt ur tefri ara, mazal-itt ur tefri ara. Nelḥa-d amecwar, nelḥa-d iseggasen-agi, yella wayen i nexdem, yella wayen ur nexdim ara, yella wayen i d-yeddan, yella wayen ur d-nedda ara, meɛna, higi, s umata, zemreɣ ad d-iniɣ, tamsalt mazal tcudd, ur tefru ara. Yeɛni, am lecɣal nniḍen irkelli, am izerfan n umdan, am temsalt n tugdut, am temsalin nniḍen, mazal ttwaɛellqent. Nelḥa-d amecwar, ɣas akka, mazal ur d-nessukkes ara akk izerfan-nneɣ. Ama deg uselmed, aṭas i ixuṣṣen, asekcem-agi tekcem tutlayt ɣer lakul. Ama deg wallalen n isalan, ama di tedbelt, l'administration. Yettagad ḥedd ad tuɣal, meḥsub, ur yessefk ara ad tuɣal temsalt, akken qqaren s tefransist, la remédiation symbolique. Meḥsub ad nefk-d kakagi ṭṭerf n nneɛla d azamul, teqqim din. Acimi? Axaṭer ma tkemmel akkagi, d abrid n nnger, yeɛni, ilaq ad t-neḥṣu wagi. Ayen i d-nnan imeɣnasen-agi, ad s-id-teslem s ttfaṣil deg wahil i d-thegga Berbère Télévision ass n ssebt d wass n lḥedd gar 3 n tmeddit alamma d 10 n yiḍ. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.